Suksema majeng ring ugrawakya, sampunang santukan galah sampun kapaica ring sikian titiang. Majeng ring panureksa sané dahat wangiang titiang. Ping kalih, para uleman sané dahat wangiang titiang. Taler, semeton sami sané tresna sihin titiang. Sapunapi gatrané sareng sami? Becik, nggih? Semeton seneng mirengin satua? Inggih. Yéning seneng, sané mangkin titiang pacang nyatuayang satua sané mamurda Mén Sugih tekén Mén Tiwas. Om Swastiastu. Ada katuturan satua Mén Tiwas tekén Mén Sugih. Mén Tiwas, buka adané, ia mula tiwas pesan. Geginané tuah ngalih saang ka alasé. Ulihan idupné ané tiwas, kadi rasa, baas jakanané jani ia tuara ngelah. Yadiastun kéto, solah iané melah. Demen mapatulung, subakti ring Ida Sang Hyang Widhi, tur malaksana nganutin ajah-ajahan agama. Malénan pesan tekén I Mémén Sugih. Ia liu ngelah pipis, ngelah tabungan, deposito, nanging solahné jelék. Ia sombong, iri ati, demit, turin duleg tekén anak lacur. Sedek dina anu, ritatkala Mémén Tiwas lakar nyakan, ia tusing ngelah api. Méncolang ia ka umahné Mémén Sugih lakar ngidih api. "Mbok, Mbok, Om Swastiastu, Mbok. Baang titiang ngidih api, anggon ngidupin saang." Kéto Mémén Tiwas mageluran ka umahné Mémén Sugih. "Ih, ngujang nyai mai ngidih api? Emangné umah icangé nang yayasan, anggon tongos anak ngedumeng bantuan? Ratu nyai api kanti tusing ngelah. Amat tiwas nyainé manumadi." "Déwa Ratu Agung, icang suba nyakan nganggo kompor gas, ngletek nyes pesu api, nyai enu nganggo saang aruh, colok dén, nyai tusing nyidang meli." Kéto Mémén Sugih mamunyi sada pangras, masuang uli jumahan rumahné. "Tiang lakar nyakan, Mbok, nanging jumah tiang sing ngelah api." "Nah, kan baang ngidih api, sakéwala sing gratis, nah. Satondéné nyai mulih ngaba api, ejukin malu waké kutu. Disubané telah ban kutun wakéné, ndén baanga ja bonus. Api nyai maan ngidih, tur kaimbuhin baas buin acrongcong. Tuh, kéto nyén melah solah wakéné tawang." Nyak lantas Mémén Tiwasé ngalihin kutuné Mémén Sugih. Kanti tengai ia ngalih kutuné mara pragat, lantas ia baanga api kaimbuhin baas acrongcong. Disubané Mémén Tiwas mulihné, Mémén Sugih buin nyiksikin sirahné tur makatan kutu buin aukud. Mimih, gedeg sajan basangné Mémén Sugih, laut ia ngéncolang ngalih Mémén Sugih mulihné. "Ih, nyai jelema tiwas, iwasin, iwasin, iwasin. Waké maan kutu buina besik di tendas wakéné. tiwas laut nyemak baasé totonan. I tuni nyai masih ngidih api nyai, jani bakal tagih waké aba kai mulih. Kéto Mémén Sugihé mrondong, paidian-idiané makejang buin aba mulihné. Mémén Tiwas tusing ngidang ngomong apa. Ia bengong. Naanang seduk basangné uli tuni. Buin maniné, Mémén Sugih buin ngorahin Mémén Tiwasé ngopin nebuk cicih. Ia kajanjiang lakar baanga upah duang croncong. Mémén Tiwas nyak nebukin Mémén Sugihé padi. Kanti tengai ia mara suud nebukin padi tur baanga upah duang croncong baas. Disubané Mémén Tiwasé mulihné, Mémén Sugih buin maling baasné tur makatan latah buin dadua. Mih, mih, gedeg pesan basangné Mémén Sugih, laut ia ka umah Mémén Tiwas, laut nuntut Mémén Tiwasé. Eh, Nyai Tiwas, sing sajan bisa nyai magarapan. Ibi urin waké ngalih kutu. Nu masisa. Jani urin waké nebuk, nu masisa latahé. Wiréh sing seken nyai. Sing melah nyai nyemak gaé. Uliang jani baas ento, uliang. Kéngkénang tiang uliang, Mbok? Baasé ampun jakan tiang, tur makiré lebeng. Sing kéngkén, Nak, to ba mai aba uliang. Mémén Sugih lantas nyemak baasé ané makékén lebeng ento aba mulihné. Engsek atiné Mémén Tiwasé ningalin solah Mémén Sugihé buka kéto. Sing karasa ngetél yéh paningalanné. Naanang basang seduk ané jani buin kajainin olih I Mémén Sugih. Sang Hyang Widi Wasa, minab sampun karman titiangé manumadi, dados jadma saduk setata kasangsaran. Ampurayang suryaning titiang-titiang. Sedek dina anu, Mémén Tiwas luas ka alasé ngalih saang tur paku. Sedeng kiteka ia ngalih paku, saget ada teka kidang kencana makin tur matakon tekén I Mémén Tiwas. Nyangingang, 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 nyangingang. Eh, Mén Tiwas, apa kali ditu? Mémén Tiwas makesiab. Tumbén ia nepukin kidang bisa ngomong. Mih, tumbén jani ia ka alasé nepukin beburon bisa ngomong sakadi manusa. Jejeh ia, jejeh ia Mén Tiwasé, apa krana? Kadéna kidang ento, kidang lelekasan, kidang léak, kadéna kén Mémén Tiwasé. Yadiastun jejeh, ngangsehang masih ia nyautin patakon kidangé ento. Titiang ngalih saang lan paku nika jero kidang. Anggon genah ngalih kéto. Lakar aba tiang ka peken tur adep. Eh, Mén Tiwas, pelih to. nyeluk kidangé. Mara kadéngéh, bek limané misi mas-masan, misi buntung, misi gelang, misi kalung, tur mas-masan sané lianan. Lega pesan kenehné I Mémén Tiwas maan mas-masan bek buka kéto. Mara ukana matur suksma I Mémén Tiwas tekén I Kidang, sagetan kidangé suba ilang. Lantas ia matur suksma ring Ida Sang Hyang Widhi. Matur suksma antuk paican sané sampun kapaica ring sikian titiang. Mémén Tiwas lakar lantas ngaba mas-masan ento makejang mulihné. Prajani ia dadi anak sugih. Ia lan pianak-pianakné makejang nganggo sarwa emas. Nuju ka peken, tepukina ia tekén I Mémén Sugih. Mémén Sugih iri nepukin ia nganggo makronyoh sarwa mas-masan. Laut ia matakon, "Eh, Mén Tiwas, dija nyai maan mas-masan bek buka kéto? Pasti ngemaling, oh." "Sing, Mbok, mas-masé niki boya ja ulihan tiang maling. Kéné, Mbok, dibi dugas tiang ka alasé, tiang nepukin kidang tur bisa ngomong, orina tiang nyeluk jitné. Mara seluk tiang, cebek tiang maan mas-masané, Mbok. Nak kéto nyén kasujatiané, Mbok. Boya ja ulihan tiang maling, tiang ngabang ngidih kén kidang kencana di alasé." Kéto Mémén Tiwasé nyatuayang undukné dibi. Ningeh satuané Mémén Tiwas buka kéto, ngéncolang Mémén Sugihé mulihné tur maganti panganggo sakadi anak tiwas. Ih, jani ia ka alasé, mapi-mapi dadi anak lacur. Teka di alasé, ketemu lantas ia ajak kidang kencanané ento. Nang ning nang, nang ning nang, nang ning nang, nang ning nang. "Eh, Jadma Tiwas, ngujang ditu krasak-krosok? Aba kalin-kalinang ditu?" "Uduh tiang Jero Kidang, tiang niki seduk sajan basang tiangé, uli semeng tiang sing maan kena nasi, mawinan nika da tiang mriki ka alasé, ngalih saang, ngalih paku pang ada adep tiang ka peken. Pang nyidang tiang meli baas. Aduh, tiang niki jadma kasangsaran tiang niki, Jero Kidang." "Lamun kéto, nyak nyai nyeluk nirané. Ditu ada pepang nirané kapining nyai." Mara kéto munyin kidangé, pih, kendel pesan kenehné Mén Sugih. "Yes, yes, jani liu maan mas. Yes, yes," kéto di kenehné. Ané jani, ia lakar nyeluk jit kidangé. Pih, demen pesan atiné lakar mumat mas. Nanging disubané ia nyeluk jit kidangé, kidangé jeg ngijem jitné, laut Mémén Sugih abana ka mamai, abana ka dué-duéné, kanti telah matatu. "Tulung tiang, tulungin tiang. Kapok, kapok, kapok tiang jero, kapok." Kéto Mémén Tiwas, Mémén Sugih makuuk kasakitan, nanang sakit sané karasa. Teka di pangkungé mara ia lebang tekéning I Sang Kidang. Tusing nyidang naanang sakit ané karasa, Mémén Tiwas, Mémén Sugih engsap tekén raga. Disubané inget, magaang ia mulihné. Makelo sing ngawang gelem, lantas ngemasin mati. Benehné, mangayu bagia yén iraga neked di guminé dadi anak sugih. Kasugihané ento anggon dasar iraga manyama braya, matulung tekéning anak lénan, sawiréh arta branané ento tuah paican Ida Sang Hyang Widi Wasa, ané tusing lakar aba mati. Sampunang nulad solahné i mémén sugih, sané setata malaksana corah, ngiring sareng sami tulad solahné i mémén tiwas, sané setata mapapineh becik, mabaos becik lan malaksana becik, nganutin trikaya parisuda. Inggih, wantah asapunika prasida atur titiang nyatuayang indik satuané puniki, sawiréh tambet titiangé kalintang. Klungkung Semarapura, kirang langkung titiang nunas geng pangampura. Untatin titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi.